Atu ka pawng a dirmi hi Pu Van Ro a si i nikum kum 2016 zongah DK zongah Denmark chung zongah buan comi a si. Mu cucun culawng hmanh cu si rih loin Europe pi chung zongah khan buan a kan copiaktu a si. Cun atutan Chin National Day voi 60 le voi kuanak zongah paih committee lei a tlangtlatu a si ti kha thawng kan thei. Mah kong he pehtlai in amah sinin biatawi halnak kan vun ngei lai. A hramthok bik ah atu kum mu Chin National Day nan kan tuahmi cungah hin zeitindah na hmuh, na kan fian kho hnga maw? A tawi fiannak tein khi a tlang a huap pin maw, zeitindah na hmuh ning si na kan chim kho hnga maw? Si. A tlang huap in vun chim ka vun duhmi cu a hmasa bik ah Denmark ah kum thum kan tuahnak chung hin tukum hi kan tuahmi hi a ṭha cem si. Tam zong kan tam cem. Tlangval zong aa paimi an tam. An ṭhawn zong an ṭhawng tuk. A luancia kum khat ah 1 2 3 ah a sungmi hna zong kha tutan ahcun bualco hna nih chuah kho cang. A ruang cu paih paih lei ah tampi kan ṭhangcho timi kha lang kan Denmark hrim ah cun hinak lei zong hmai lei zong hin a ṭhangcho chin lengmang lai. Tlangval no te te aa pai ding tampi um rih. E keimah ti ka hei i dinnak a sullam zong cu zei ruang dah ka dinnak a sullam ti cun Europe ram ah siseh, Denmark ram ah siseh, paih lei ah tlangtlatu le hin tampi kan chambau ti khin ka hmuh. Culawng silo mipi le zong nih khan an vuivai mi te tampi kha tikah kanmah kan thiam hlei kan ti hlei tinak kha si loin tihin ti deuh seh tiah keimah zong nih khan ka paih hi cu kei cu din ko ning law pei tlangtlatu le hin Denmark Laimi ca seh Europe ca hin fakpin rianṭuan ka duh. Ṭha tein simi si kan seh, a pai tu hna ca zong siseh khan mu biatak tein paih lei ah tlangtlatu lei hin ka timhnak zong si. Damte ka um cun keimah zong ka sign a ṭhat cun ka pai ṭhan ve te ko la. Ka lawm. Cu atu na vun chimmi kong he pehtlai in ti paih lei in tlangtlatu pawl nih zei ka ti le zulh ding phunglam hna kha nan tuah ti cu ti paih hlan ah khan kha bantuk kong he pehtlai in atu tan paih nan tuah tikah hin khi bantuk nan tuahmi kha an zulh ko, a tlamtling ko tiah na ruat maw? Zeitin dah a chambau deuhnak hna um maw tiah na hmuhmi hna um maw? Oh, hmasa bik khan a vun lutmi mu tlawmpal zurim a nammi le tlawmpal ding mi zong kha ka vun vei hna i mah zong kha kan kirter ko hna kan pah paih zulh phung tein mu e alakar alakar ah caan a kalmi kha cu paih tlang tla nih khan kanmah nih kan ceih khan dih hnu ah khan kha cu paih tlang tla nih biakhiahnak kha um lengmang ko. Cun kan zulh phung kha tampi kan zulh khawh ko, kan zulh khawh lomi zong a um men ko lai. Sihmanhsehlaw hmailei tu cu kan i ralring ve lai. Zeitindah tu kan chambaunak kan i zoh lai i hmailei ah a ka kan chambaunak si timi kha atu ah kan va ṭin seh, dangdang seh, mah kha kan va zoh ṭhan te lai. Mah cu keimah ka hmuhnak ahcun tlam zong tling, paih zong a ṭha tuk tin keimah nun cun ka hmuh ko, keimah sinak lei cun ka lawm. Cun atu tan a pami a zuam cu siseh, zatlang paih zong a siseh te a pami pawl hi teti na hmuh ning hna an thiam na ti maw, an ṭhawng ko na ti maw, a cu deuh khan cu deuh khan tuah hna selaw timi kha na hmuh ding hna um maw, zeitin? Ah si, keimah ka hmuh ning ah an ṭhawng bak. A ruang cu keimah zong aa pai ve mi ka si. An excite ṭha atu zuam cu aa pai mi cu mi sawn si ti lo, an thazaang a ṭha bak. Keimah hmun cu an ṭhawng bak ko. Khoika hmanh ah US zong kal hna selaw khi zei ka ti lai, foi le bai tein a sung ding le ve lo ding cun selaw an ṭhawng hrim ko kanmah Denmark zong hi. Nangmah pumpak ta uar bik mi hna na ngei maw tutan aa pai mi chungah mu? A khapa kha cu a ti kho bak ko te mi ma mu mi hna ta na ngei maw? A vun thim har ngai. Makan cu keimah nih uar cem timi hi cu mu vun thim har ngai. An zapi tein an i dawh ko. Zatlang a pai mi vialte kha an za dih ko. Amah tu aa hrawk mi deuh le vei lo deuh khan um tik khan kan rak hngah ngai mi bana nikum co hna ceulung hna kha mu bana ke hna hrawh tikah khat khat um kho men kan hngah ngai hna. Cun Prolopin zatlang an a pai mi hna kha direct hna bun velo ah zuam hna lu tik khan an tha zong a va dim ma sing ha. Tlawmpal te cu ti thim hlei awk he cu ka thei lo na ten thiam di ko, an zapi te ne tluk ngai hna. Cu atu khan na vun chim bantukin ti zatlang pai a pai mi zong kha zuam zong kha an pai kho ti cu mu atu tan ni zei ka te la phunglam na suai ning ah kha bantuk hna ka tam hai lei ah kan pehzulh awk a ṭha ko tiah na ruat maw? Ya ticun zei ka te la zatlang a pai mi hna kha zuam te kha an vun ba ngai te kha kan hmuh kha ti kha zei ka tel hmai lei ah hiti hin tuah ko usih tiah na ruat rih ko maw, silole ah hi cu um rih ko ṭhan seh, kan thlen deuh ah tiah na ruat mi hna a um maw? Oh, kan nih Denmark cu mi tlawmte kan si tikah mah te aa pai duhmi kha cu paihter ding si ko tin kan hmuh. Mah kha zapi te nih duhmi zong si ko. Ruang cu kan mi kan. sining kha vun zoh tikah mi tlawmte kan si tikah khan duhmi cu na pai kho ko. Zuamcawh aa paimi zuamcawh chung i zatlang a rai telmi zong kha minung an tlawmte pahnih lawng a si ko chim nu mi mu i paih khawh cu si sinatein a ban ah tukum i bualco mi hna kha cu hmaikum lei ah a lulu in i pai ti hlah seh timi zong kha cu kan ruah pah mi zong si ko. Atu bantuk in caan na kan pek caan na cung lawmnak tampi kan ngei. Kei zong tampi ka lawm ve. Atu bia kan hal hnga ding mi hi tlangval Rual Lian Cung si. Atutan Chin National Day sumruk le voikawnak ah pai aa zuam ve mi si. A tawifiannak tein bia kan vun hal ta lai. Tlangval Rual Lian Cung a tawifiannak tein na sining kong le na khua hna na kan chim kho hnga maw? Si, keimah ka min cu Rual Lian Cung ka si. Ka khua cu Chuncung. Na kum ta? 23 ka si. Atu kum hi voikhatnak na paih si an ti cu si maw? Si, a voikhatnak si. Atu hi paih ah khan tam ngai na tei hna ti thawng kha kan thei i pa zeizah dah na tei khawh hna timi kha na kan chim kho hnga maw? Atu kha pasarih a si rua ka ti ka palh lo ahcun. Pasarih si te tam bik tei ti na si lo cu ti ko. Asicun atu bantuk ah hin paih hna hin ta nangmah nih timtuahnak hna maw? Khi zeitin dah na rak ngai zeiti khin dah timtuahnak ning khin na rak tin tuah ning si? Si ka keimah ka kawi le he ka hawi le le ka u le he kan cin pah ma cu ko. Ma cu si ko cu khaka nan cin ma cu cu. Eh kan khua ka da. Okay se atu bia na hal dinga na kan caan tha na kan pek za tampi lawmnak tampi kan ngei. Kai zong bia nan ka ca kai lawm tuk ve. Atu tan ah tu Chin National tuahmi ah zuamcawh ah champion a la ti thawng kan thei kan in lawmhpi tuk. Cu kong he pehtlai in a tawi tein bia hal kan in duhmi cu nangmah na hin ti hi na paih ding na zuamnak ha tin timhtuahnak na ngei maw ti te hna khin dah na rak i timhtuah na kan chim kho hnga maw? Si ka lawm. Pathian thang si ko. Ka pe lai zong ah timhtuahnak ngei cilong siloin Pathian sin zong thla ka cam. Ma cun biatak ti zong kei pumpai ka zuam ve i atu chan zong ah hi bantukin pakhat nak ngami zong hi Pathian thong si. Cun hi bantuk timhtuahnak na ngeih bantukin khin ti na ei mi le na din mi hna khi ta special do maw si zei bantuk khi dah na hei ei na hei din? Si ka ei mi hi kan i Laimi cu kan ei mi cu facang le vei school le ma kha kha vei a tampi ka ei. Culong slow in a hlei in banhla tuk tak mu apple hna zong tampi ka ei. Nikhat ah hin rawl ka ei mi hi tam tuk. Nili voi li voi nga hrawng si nikhat ah hin mah cun biatak tin ka cin ve. Cu bantukin timhtuahnak na ngeih ve tik nangmah lei hin ta ti ko atu bantuk hin champion ka la lai ti hi ta na paih hlan hin ta na rak i ruahchan maw na rak i zum pah maw? Ka zum bak. Pathian thong si. Pathian nih a ka pek lai ti ka hngalh. Mah zong lung sun keimah hrim zong nih ka zuam bak ve. I ka cinṭi hoi zong siseh a ka chimtu atu hlei in ka pa cung bawipa siseh ma cun ka um ṭim pa ane le ci si zong nih tha kan pek tuk ama pan hi hi ma cun a dangdang zong ka chim lo ka chim kho lo men tam tuk ama nih hin tha zong ka pek i ama thang zong si. Cu kong he pehtlai in an bawmtu hna le mu zei ka ti le na citnak ka ti le maw nangmah nih na rak i timtuah ko nang he pehtlai an bawmtu hna sin na tal lawmhnak biachimnak na duhmi hna um maw maw cun silo le zei ka ti le a dang pawl na hawi le rual hna maw hmailei caan tikah paih an i zuam duh ve tikah zeitin khin dah tuah law tiah bia cah mi hna na ngei maw a donghnak bik ah? Si ka lawm a ka chim bang atu nai kha ka chim cang ko hna a ka bawmtu pawl cu i culong cu David zong hi ama hi ka naupa hi David hi ama zong hi peilai ah cinnak zong kan ngei. Ama zong nih thazaang ka pek fawn i bia ca ka duhmi cu vei pei ah hin cun pei duh ko ah hin cun biatak tein finish kal ma cun rawl ei rawl ei hi biapi bik ko ti ka zum. Rawl le na ei ah khan cun na taksa zong a ngan lai na cin fawn i ma cu hmailei zong ah cun biatak te pei na ti ma cun finish kal lawng si loin rawl ei kha a hlei in tampi rak ei lengmang ko ti kha kan ca duh hna. Ka lawm. Na caan chungah na kan pek ca tlawm te na kan pek ca tampi lawmhnak kan ngei. Okay, zong ka lawm tuk ve.